pinarangal ko pong ipakilala ang mga magsisisulong mula sa pangkat Molave. Mga lalaki, Jamel Mayro M. Bautista. John Mateo P. Jorge. Gio P. Bulao. John Pirin C. Caballero. Mark Aaron Jaser C. Kalakday. John Inigo Gabriel J. Kalikoy. Jared Q. Chico. Haley James A. Del Rosario. Johnny I. De la Cruz. Uno Inigo De La Cruz. Gian Duwais D.G. Deres. Arvin D.J. Gamboa. Rui Justin Y. Gregorio. Rexel Gabriel G. Leoncio. Zarvin P.K. R. Muslim. Shane Cyrus B. Salaveria. John Patrick L. Saplin. Geraldine A. Angulo. Shane Natalie E. Areñago. Marian A. Manayado. Ashley May R. Rose. Rizal Jalaya S. Capulo. Pauline May G. De La Cruz. Laika Niña S. Di Maami. Diana Shane G. Gamaw. Precious Angel M. Pagtalunan. At Maria Altea G. Ramirez. Ang susunod pong pangkat ay makikilala ng kanilang purong tagapayo na si Ginoong